Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театр восьтӧ выль 22-ӧд театральнӧй сезон. Неважӧн театрын вӧлі пуктӧма Лопе де Вегалӧн «Йӧкты муслун» да Нина Мазурлӧн «Леди Капулетти» пьесаяс, кодъясӧс коми вылӧ вуджӧдіс поэт Евгений Козлов. Буракӧ, суйӧр сайса классикъяс воисны миян видзӧдысьяслы сьӧлӧм вылас. И со бара выль сезон восьтӧны «Садьмыда сьыв» венгр авторлӧн пьеса серти мюзиклӧн. И бара пьесасӧ вуджӧдӧма Евгений Козлов. Конечно, колӧ старайтчыны век жӧ кутшӧмкӧ премьераӧн восьтыны. А сэсся ме кӧсъя, медым миян век жӧ сійӧ нимыс музыкально-драматическӧй театрыс, век жӧ сійӧ, кыдз шуасны, воссис и асланым уджъясӧн, и эз просто драматическӧй пьесаяс вӧвны, но и, кыдз шуасны, музыкальнӧй, миян зэв бура сьылӧны, оз на ёна лёка и йӧктыны, кыдз шуасны, йӧктыны тшӧтш. И меным сійӧн окота, медым зрительыс воас, и мукӧдыс зэв часто воӧны сӧмын премьера вылӧ. И кор премьерасӧ аддзӧны, интереснӧй, бур премьера, налӧн ставыс сразу, кыдз шуасны, воссьӧ, рочӧн второе дыхание, и заводитӧны босьтны, видзӧдны и мӧд спектакльяссӧ, кодъяс нин вӧлісны, кодъяс абу нин премьера, но мунӧны миян репертуарын. Постановка дасьтігӧн театр шыӧдчис Венгрияса роч культура шӧринӧ да Будапештса театральнӧй музейӧ, кодъяс отсалісны судзӧдны пьесалысь оригинал, медым стӧчджыка вуджӧдны коми кыв вылӧ кутшӧмсюрӧ юкӧнъяс. Миклош Гярфаш шулӧма ассьыс пьесасӧ «Шыр туй» либӧ «Гуся пыранін». Венгр автор ассьыс гижӧдсӧ эз думайт вӧчны кокни тешӧн. Сылӧн геройяс ёна майшӧсьӧмӧн да тӧждысьӧмӧн видзӧдӧны олӧм вылас. Миклош Гярфашлӧн нималана комедия Россияын видзӧдысьяс бура на помнитӧны. «Проснись и пой» ним улын. Сійӧс пуктылісны Москваса сатира театрын Марк Захаров да Александр Ширвиндт. Фильм-спектакль колян нэмся 70-ӧд воясӧ унаӧн вӧлі окотитӧны видзӧдлыны. Геннадий Гладков сьылан серти, мый вӧлі весигтӧ шлягерӧн, унаӧн тӧдӧны тайӧ спектакль нимсӧ. Коми пуктасыс торъялӧ кыдзи сатира театрлӧн нималана спектакльысь, сідзи венгр оригиналысь. Но чайтсьӧ, сійӧ сэтшӧма жӧ ёна кажитчас и талунъя видзӧдысьяслы. Ме кӧсъя шуны, мый ӧнія олӧмын действительно том йӧзсӧ ми, пӧрысьяс, кӧсъямӧ быттьӧкӧ и гӧгӧрвоны, ми асьным гӧгӧрвоам, мый колӧ найӧс гӧгӧрвоны. И ме чайта, мый тайӧ зритель, миян видзӧдысьлы, зрительлы лоӧ интереснӧ, сы вӧсна мый уна мӧвпъяс воӧны юрад оз сэки, кор тэ мӧвпалан, а сэки, кор тэныд быттьӧкӧ тӧлкнитӧны ичӧтика. Тӧлкнитасны и шуасны: вот тадз. И тэ гӧгӧрвоан, мый да, тайӧ мӧвпыс тэнад юрын пыр, зэв водз важӧн нин вӧлі. Просто эн куж сійӧс кыдзкӧ осмысленнӧя висьтавны кутшӧмкӧ фразаӧн. И вот ме чайта, мый тайӧ спектакль зэв ёна интереснӧ лоас зрительлы и сійӧ дорсянь, мый эм кутшӧмкӧ философскӧй осмысление. А мӧд дорсянь, тайӧ просто музыкальнӧй комедия, кодӧс радейтӧны зэв ёна видзӧдысьяс. Медшӧр, мый кӧсйӧ шуны видзӧдысьлы режиссёр: радейтӧй олӧмнытӧ, радлӧй быд здуклы да лоанныд шудаӧсь. Татшӧм видзӧдласыс и героинялӧн, кодӧс шуӧны тётя Тони. Сійӧ арлыд вылӧ видзӧдтӧг олӧмнас тыр. Сыкӧд орччӧн олӧ орбок котыр, кодъяслӧн олӧмыс гажтӧм, быд лун ӧтсяма. Гашкӧ, сӧмын неыджыд зык венысь корсюрӧ ыркмунлӧны. Сюжет серти ставыс вӧчсьӧ Будапештын, колян нэм шӧрын. Геройяс быдӧн аслыспӧлӧсӧсь. Эржи орбок абу ёна сюсь нывбаба. Помтӧг радейтӧ ассьыс верӧссӧ. Пишта стрӧг кӧзяин. Олӧ начальникыслӧн тезисъяс серти. Дюла налӧн пи. Кӧсйӧ лоны вӧльнӧй мортӧн. Оз пыдди пукты батьыслысь велӧдӧмсӧ. Мый понда сійӧ вежсис? Тайӧ феяыс кӧрталіс ас бердас выль сьӧлӧм косьтысьӧс. Пыр кежлӧ ӧти томиник идиотӧс. Ми сійӧс зэв бура тӧдам. И коді сійӧ идиотыс? Ог тӧд. А тэ? Кытысь? Сійӧ идиотыс, коді йылысь тэ коран сёрнитны пыдди пуктӧмӧн, абу кодкӧ-некодкӧ, а тэнад пиыд. Эм-ӧ нӧшта кофе? Юлашаыс збыль? Да, ми кыдзкӧ, мыйкӧ, ну, сідзкӧ шуны, быттьӧ радейтам ӧта-мӧдӧс. Найӧ кыдзкӧ, мыйкӧ, быттьӧ радейтӧны ӧта-мӧднысӧ. Тайӧ вежа нылыс шуис Бодони ёртлы тайӧ жӧ кывъяснас. И мый шуис Бодони, кор тӧдмаліс, мый сёрни мунӧ тэнад пи йылысь? Мый шуис? Сійӧ тезис чужтіс. Ме ворса Пишта Орбокӧс, и, как бы, глава семейства. Вот. Характерыс сылӧн зэв тӧждысьысь бать, радейтысь верӧс. Но вермӧ мукӧд дыръяс и горӧдны гӧтыр вылас, и пи вылас горӧдны, но кӧсйӧ, мед найӧ пыр век вӧліны шудаӧсь. Вечная проблема отцов и детей. Батьыс кӧсйӧ пиыслы сэтшӧм невеста пуӧс, коді бы сылы кажитчис, а оз сійӧ нылыс, кодкӧд вот пиыс гуляйтӧ, встречайтчӧ. Алёна Сметанина лӧсьӧдчӧ петны сцена вылӧ. Артистъяслы тэчӧны грим да сыналӧны, лӧсьӧдӧны юрси. Алёна Сметанина ворсӧ Каролаӧс. Актрисалы зэв нимкодь, мый режиссёр сылы сетіс тайӧ рольсӧ. Ӧд Алёналы сылӧн героинялӧн олӧм вылас видзӧдласыс воӧ сьӧлӧм вылас. Сюжет серти том ныв воӧ аслас тьӧт дорӧ гӧститны Будапештӧ. Медым видзӧдлыны кар, ветлыны театръясӧ да галереяясӧ. Но артмӧ, мый пузувтӧ Орбок семьяын олӧм вылӧ видзӧдлассӧ. Нылыс сӧстӧм тӧвры моз вежӧ пӧдӧм сынӧдсӧ керкаас. Садьмӧдӧ на пиын радейтны кӧсйӧм. Олӧмсӧ, йӧзӧс, мирсӧ радейтӧм. Каролаыслӧн эм олӧмас принцип. Мортыслӧн шӧръя могыс видзны асьсӧ томӧн бӧръя здукӧдз. Вот. Радейтны олӧм, нинӧм вылӧ видзӧдтӧг, сьывны, кор садьман — сьыв, бодік — сьыв, вӧтнад — сьыв, пыр сьыв. Кыдзи режиссёрлы зэв ёна важно, медым артистъяс, кодъяс дасьтӧны ассьыныс образъяссӧ, гӧгӧрвоисны, мый меным колӧ найӧ образысь, и медым найӧ образъясын вӧлі сійӧ, мый пыр ме верма висьтавны зрительыслы кутшӧмкӧ бур мӧвпъяс. И меным пыр ёна нимкодь, кор артистъяс менӧ гӧгӧрвоӧны. Режиссёрлӧн действительно уджыс сыын, медым налы сетны туйвизь, кыдзи и мый тайӧ образас колӧ, медся главнӧйыс, медся колана торйыс, медым эз мӧдӧрӧ шыбӧлитны. И ме чайта, мый миян артистъяслӧн тайӧ спектакльын тшӧтш артмис ставыс сідзи, кыдзи меным колӧ. Тётя Тони! Сюся, кывзӧ! Мый нӧ лои менам Пишта дона мортӧй, пышку сайӧд мыйся бордъяс энӧ висьмы. Зэв бур спектакльыс, сы боксянь, мый коми кыв вылын миян лои петкӧдлӧма венгр кыв вылысь вуджӧдӧм зэв интереснӧй, талунъя кадлы лӧсялана пьеса. И дерт жӧ, зэв ёна шензьӧдісны артистъяслӧн ворсӧмыс, режиссураыс, декорацияыс зэв современнӧй и зэв аслыспӧлӧс. Меным зэв ёна воис сьӧлӧм вылӧ сійӧ, мый ми ньӧжйӧникӧн заводитім петкӧдны быттьӧ вот кутшӧмкӧ аслыссяма сундукысь миян коми кывсӧ, и коми кывсӧ ог сӧмын йитӧй миян коми сарапанъяскӧд. А вермам коми кыв отсӧгӧн видзӧдны со татшӧм зэв мича, зэв енбиа спектакль. Коми кывъя пуктасыс кокни руа. Геройяс уна шмонитӧны, сьылӧны да йӧктӧны. Тайӧс радейтӧны миян видзӧдысьяс. Спектакльын абу уна герой. Та вӧсна сійӧс позяс аддзыны кык ворсан составлӧн ворсӧмын. «Садьмы да сьыв» мюзикл Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрын позяс на аддзывны весигтӧ матіа кадӧ. Нӧшта таво театр вӧзъяс видзӧдысьяслы некымын жанра выль петас: шылада мойд да коми кывъя роч классика. Тіян водзын юрӧс карала, кыдзи менам бать копыртлӧ Бодӧни ёрт водзын.